na wah oo my people una well done this one na una brother una friend wey We dey want make better things dey happen for our country our land this one the case of david omoniyi david and him brother greet omoniyi both of them get one kind of infection wey me i no understand oo i no understand the kind of infection wey dey get you see the boy eye. Huh? You see Ibrahima he neck since January can you imagine my people since January these two young people don dey sick dey never fit go hospital do you hear me so? These two young people wey dey see for this picture so with their mama they don't dey these boys don dey sick their mama never fit take them go hospital because no money no work nothing dey happen until they come come to God send foundation as I dey talk to you now we don do so many tests for them today today so them wan go carry on with their last test after this last test them go we'll see how we fit take do surgery for these young people by next week my people only me one no go fit do this work only me one no go fit abeg wetin you go know fit take support make you support this family no make sure say this boy do proper surgery see see person eye now see dis baby neck wetin you go do if dis pikin na your pikin what action would you take if this was your child or your, your brother eh? see see this is edo state how can children be living like this in 21st century see dis boy eye if we no do something now dis boy fit go blind a young boy with a promising future my eh? people abeg anything wey i go fit do to support me na support. If now one do i also reference, David or oh, great, you know, we'll try help these kids. Their mama don't get work, their papa don't get work. Times are hard. So we don't put them for small, small stipend. And we we'll follow up with their kids well, well. Okay? So as many of you will share this video, will share these voice notes, will they support me? Now God will continue to bless all of you now. We we'll not go seek one love my people. always remember unity is progress. I right, could team. Thank you, Dionosage.